күнүн күндүк көрүүчүлөр бит Сака телевидениетин каналыга үгөс быхытынан үрөккө оннай деген аллах эге бири үлөтүн бу эфирге сагалыр. Бүгүн бири битигер уулуччулак педагог Антон Семенович Макаренко атынан бүтүн Россиядагы бүрбө бийристүгүн ыйтыллар урумтугунан ычакан аллах большие вызовы научно технологической күрес ону теңе жакуска коракка ыйтыллыбыт ага көрөгөн уонна аммалугун эми орто школуктан бүгүн бийеха ылжыттыктыра. Бирибит олус интригиней болого, онын че күнді көрөтчілер бит, ағысты осы 14-279 сүрбекке 6-12 нөмерге ме бириге кіттіғе қытын сөп, саналар кіттін, етілар кіттін сүрі оқ кіттін сөп. Бейгер республика біттер, Аграхайс қалақ, асқолар тірілі біттері бұйыл 35 сыллара. Білейте біт, бүтін Россиядағы үрбе бирис форум бұй сағаланы та бол бұта, маннарас регионлардан кіттінің бұттыра, опыт, санатастығы та бол бұта, де бұт ұғынан бұл форум тұғынан бүгін бейеқа сейлі білігіндері кәлі Саха республикатын өреғын, оны науғатын министері Ирина Павловна Любимова өтекініне. Ирина Павловна, деттім бұл ұлақан форум сетігілі ақтық аспытынан әғарделі бейт, оны тұм бұл форум сұйылын сұрғын тұғынан білігіндері аңғырайшыдар бітек. Өстеті көріп төкінінен, бейл республика бітер бұл үлі сұлынан анам мұт сұлға, оны тұн Россия Федерациятығыр ұчытал, оны наставник ұлынан бейге бейір сүрін жағал бұт болар бұл Сересийскай форумы ұтағынден. Оны форумы ұтағын бейге Робна агросколлар бұд отуп бесылақ үбілейдерін көрсе, ол чәрчетінен тәңге бәртті, оның форумға үрде әлбәқ кейкерін күттіңілі. Төс үстен тақсы күттәтші бәрді, бәрді онағыз ұлыстан агро қайсқылақ асколалар керенлер бәдірін опыттарында тастастылар. Тон форум үрбе бейлі сөлігін ұтылар. Оларын бейқі әтті алан әттір бастығы форум ұтылан аспыт, бейлі республика бұтығар. Онтон бұл бейл бейтерен ұпыт Икіс форумыт болар. Онын Россия тағымыттан әме 9 регионтан күттілақтар кәлі әрттілар, эксперттар кәлі әрттілар. Хүрінден мәні Шишмакова Елена Владимировна ден народы өрәқтәңден бейқа ғұрнал бар Россияға. Ол ғұрнал главный редакторы бұл Макаренко кені үлетін тарғатайчы, үйетті дәйтші болар. Хүрін Россияға кені бұл форумлары дәрген ұтар. Кені бәйтінен кәлі әрттті. Оны бұл форумға үрдәқ активіне күттінілі. Онын кені бәйтін күтті бұл Тамбов қораттан, Москваттан, Екатеринбургтан эксперттар ағалла. Оны бұл эксперттар бастатан тұран сақасырын өрәқтәңінің систематын күтті білсен, агроскологы ғылжан, форум үлетігер үрдәқ ұлыған тағымы берділер, онына деріңіз құхану көрдірділер. Бәлерінен лекция ақтылар, мастер-кластыр, осқолар бәне кірділігір ұттылар, үлелерін бұстапқатын опытын көрдірділер. Бұл форум құлын тұтар үрбі ағыз көріптен, бұл мұсыста күнігер дері төт күні бұға жаң елгетші барды. Оныттан бұл тәйгер бейге ағыр қайсқала ағыз көбі тұтып бес ұлақ өрігірді үбілейдерін білет әмет оның түмікті әті біт. Аны бұл республика бұл ағыр қайсқала қастары, оныттан бұл форум бұл арас ұлыстарынан болды де? Форум бұл ана әпетім құрдық бейге үлебет қайсқат әлбәқ, оның етегілі ағы қайсқалалар, бұлырыңы қайылы ағы қайсқалалар өлелерін көрдері тәрия, бастатан тұран бұл өктемге қаңалас ұлығығар ғылжы болла, қатасқа, қатас ағырас қолата аяқ ұлы ата ұлы бұта. Оларын бірін сүрді әтелі әртек ол үлелілер ұр. Анон қатасқа әме бір күні анан тұран сылжы болла, онына бүтәхеген үнте мая хеленеттігер, мая қаңалас ұлығығар баран төмікті әті біт. Онын үс муниципалны әйтерліне қабан тұран мұт, республика бұтын бартын төмікті әті біт. Онын тұн бұл форум күттілақтар астынан дұғыян бардылар ден, беретек қөп. Онтан жа бұл ендекетін бұл сайды ағыр қайсқалағыз қолар, енеке сайдылар, ғартуық бұланынар балылары, проекттер керек бұлай? Бұйыл барыты, ұсқолар бәлерін бағат түнін ағыр қайсқаны ұлалар, маңы үрдіғақ интерегіне оны қытанақ үндебілдер балылар. Маңы өрек қайшысыдынары болып батақ, кенелер производсының оның тағарылары, оны оғыны ұсқола кәнеттен тәғы айысыдың өттүр иділәқ болуға өретті. Ол сөрін сыл бұтын қайдақ әте өптейден ұсқола бәйтін ендігер сыл тұрарар. Оны бұмен ағыра қайысқалақ болуым әтеден
бейха хаяп көтерер. Бұйыл тоғын алттан ұскола ағыры қайысқанан үлелер. Енеке ғыларғатын бейге үрдеған бейге правительства өттіптен өйі бүл. Оннатын хокон бұғытнан бейха берес бұл көптер хокон ұлылан тұрар. Ағыры қайысқалан ұскола сайдыларын тоғынан оның үбіләхін үрдеғы жүгендік барар. Әдді бейхі үрдәғі үкі түгіл күрі ұскола бар әді. Бейхон ұскола ғаты бет, оның бос бейхон ұскола бар әдігір түрдің бірігін үбіләйін көрілдер әді. Оның біреген ақсаңдар әлбә бетінен, бейхе бұ үбіләйіне әрі атынлық, тоғылық әрді білеме ұлартар бұлай үлі қайысқатын. Олың бейхе критерийдері келдерен, бөліқтен, бұ ағыра ұскоғылары сығыналамыд, бараларығыр үрбе бес бірігіннақ үбіләйін көрібіт, онына бастың ұскоғылар, бастың бірігініләлілер, онтын көрдірілері мәртті қос бұлан алықтан ұлбаттар. Оның бұ күттарға үрден тірігіне, оның мен сана бар ағыра ұскоғылары ақсаңдар әлбәйіне мен әбір бігері білдәк, бігі ті ұскоғылатын үленен оғыны ики, оны бұтырабы дөйдетуғар таптал, кеннеке төннен келен тардығы бөйменні үлеттен тақсарды ханды бұн үліға үйреті ики болар. Оның ағыра ұскоғылар ақсаңдары әлбейге тоқты қоғаны қоқ дегенен, онтын үлі көрдіруді дейін атын бұллай дегенен. Оның бұйыл үлі сылығар бігеге иннігетін сыл сұрық тұрырды бұд, ағыра ұскоғылар бары үлі лағырын терген үлілетек тәқтір дейін, онатын бігеге бұлырынғаттан республикаға көгілігін тағар бұппыд, ағыра болбатақ ұскоғылар бәлір. Қайыстығылақ, бәлірі, сөйілігі, сылғылағы ұскоғылар, оны сірдәқтір. Ол ұскоғыларға мен тағарамыд, үңірі тағарамыд, кенелер бұ қайыстығыларын конкурсын ұппыд. Бұ конкурсы бұйылы метерген ұтабыд. Опсанан оғыны үленін итеге, оныттың бұ патриот боларға итеге сыл сұрып бұ форумға ұндық тұрды. Оны тұхуланар, ото беге әтпедім күлі сыл сұрып қадырынан қатшы болар, онытын беге ты қайыстығын түсі өттігір үсі күннірі ол қайыстығыны тәрәхінер болбатақ, білеген чиншер үлінен олар директорын ұқтақтыр, оның бұ ты қайыстығын техникумын нүңі беге федеральный проектка кыттан олар бұт профессионалитеттен, оны бұ кәндеке келбіт, өріқті националный проект ихінен келбіт оборудование, физика, химия, биология кабинеттара предметтері дерінгетен өретерге условия тірінінді. Оның бұ қайысқа ме, бұ ағыр ұсқылар оғыны чиншер өттінен итеге үлеліқтақтыр халғы. Мақтанабын, Ирина Павловна. Бүгін бейіға студия бұтығар ұлжыттылар аға көреғі Жокускайдағы қорат ағаларын сөбәтін салаячыда Яков Тимофеевич Аканешников. Онына аға көреғі кетігінші үрбі өз мұңғытур көйіла Александр Винокуров үті өкінінен. Түйкіннен жабу аға көреғаттың Жокускай қоракқа ұйтылылы бұта, тобу қыратық историятың сегетен білгендер яғын көрәтшілер бітігер, қағы сылықтан сағыланары алыста. Түйкіннен күнді мәні сақалы тірен ұқты ұқтыра. Тұпастан тұран бейге Жокускай қорат аға сөбетін атыттан, президентіл бұт Игор Гүрш Попов атыттан, сақа херен бары ағаларын аспыт республикатағы аға күнінен. Итеніне бары бұлчыттары сағасқы көгі кәтәе жар олаттыр бұтын бұлчыт күнінен. Оны кәлін ер ол оғы күнінен бары олаттыр бұтын оғылыр бұтын итетік істендегі ғанбелі бет. Қылғыстық Жокускай қорат аға күреған историядың кәпсер болаққа маңнық. Бұ күрек Саха гимназияттан ағаламыды деққанада. Ол күрдік Саха гимназия ағатын хөбәтін бір седателі Игор Егорович Жыргутов. Әр жон үшталылар, ағалар, оныты білден тұрар директор бет Валентина Васильевна Сафраниева өйен. Бұ аға күреған бейе бәтчәңі ері ұлтан келді бет. Ол күрдік 2016 ғылаққа бейге ағабыт Иннокентий Мирович олынан мердін қораттағы аға күреғар күтті бұттыра. Олымны ырыятын әті спорт залғы бол бұта. Мамықты бірағылақ, уғанылақ, разборка-зборка, автомат айындегі күрдік көрімдер әді. Олымны бастан жа таттағы ұтылылар республикатағы күреққа бардылар, қорат жәйін көмескі. Ол барын істақтарына ол балығынне келер, оны түрі тағына атын көріңдер әбіт, тағыджы болар әбіт, ойбан алырылақ әген. Жоғыл күреққа күттан ойбан алырылығыр түрдіс месте болалылар, ол мир, спортсмен бұғытынан, столбағықтан рекорд оңғырыр, қынан барын опсы результат наға жүгі ғоқ. Жоғыл келен барын кетігінші 10 әтті ғылаққа. Бұрышны этап оңғыр
гимназиясынан алта ыл кыттар. Олун үчүн байдыктар эмет, бу күрәге ытыкпытын сөбөбүттемет. Центральный округ правотыгыр тиемет олгана Михаил Джафарович Касамбалаев эте кинелинчү билеген. Ичтеде жылын Мария Викторовна Петрованы кыттыгы билеген. Наталья Романовна кирен жабы корот күрәген ытыкка ден болар чөчүрмөрөнгө. Онда же 2-нче 10 хетте Аллахка маңныгы ага күрәге чөчүрмөрөнгө ытылды бута корот кене. Оны птицин Константин Романович улунан сашылын бастылдыр. Кисместага Вячеслав Александрович Лепцов улунан сашылын болалдыр. Онда үсместага Христофоров Христофор Христофорович улунан петелын болалдыр. Жете хылтын ыла беге бу батчаңга жери ытан келибит. Биддер көп бүтө 2-нче хүлбе Аллахка пандемиянын хылтан. Онда же 10 хетте хылтан хүлбе бир хылга жери бебит. Күч бүтүнен спонсор булган ийин ыдан келбеп боллак бытына бирбе бир хыллакка бие ага багылып бит Евгений Николаевич Григорьев аммаңнай бу мер болор общественный терехнинен ага күрө кайты. Уны да таалы күлгү бит бит. Уны келен көрөн сеңерен жыгыжык бу индигилах күрөх тухалах күрөхтен көрөн бийин улу сөйөй бите уна бюджетке келдир бите. Кураттагы ага күрөгөн бюджетке келдирен. Жонтон 2-нче хүлбекке хыл, онда быйылгы 2-нче хүлбе үстүлү олу сүрдүк таамнакты кыттыбыт. Кийи бегота келен көрдө сеңерде. Оннотон 2-нче хүлбе төт сылгы олу бетер эхил республикадагы ага күрәге мужукуске куракка болар болла. Деп бие төкөрдүрүп болар. Сеп. Ону таанын беге бу ага күрәген кайык бутун багарбыт. Лучшая муниципальная инициатива ден Владимир Владимирович Путин туга бар. Проега олонна кыттаммыт республика таһанан Россияга келирип тим барабыт. Кырдык болот конечно. Ага, жасылын айник бу күрөх сайдан билген отун республика таһамнак болан турат. Ден он дем мусустар 6-8 күннөргө эми болар турат республикада ага күрөх. Ол тууна эме кеп сыяпбит. Бияка же бу бүгүн Александр Ильич Винокуров же бу ага күрөх ага кускай корка ытылды муң турка ыла керен олорор. Ага же Александр эн улгунан Арсенийдин кыттыбытын же ам бастыкы кыттыгы тоттон бастан же кергенге сүбөлө хи барара болу кыттабытту хоокту деген колунун көрүөккө деген же бу манна кайдак үлөлестигит кайдак беремденгит бутугунан так мен бээбин билеңдер булакмынан мен өлөкмө улугуттан түрүттакпын экисин рүктейдендеримден а так үйрөкпүн битерен баран физкультурный институту 2-нче 6 кылаа бүтөр битим битерен баран Кергеминен Эленалын Нюрингри корокка көйөм барып бит. Онно 2-нче хетте кылакка билбидим мен. Ага күрөгө барып бит. Жолок же керген. Меген Светлана Александровна Катченко деген главный специалист управления по физической культуре Нюрингри судьянын ыңыр бит. Көлөн көмүлө сөйлөгөн. Ага күрөгөн ыйтарга. Онно Нюрингрига ыңырык үддүктү кыталдар эте. Ол хагана 2-нче хетте кылакка 19 команда кытты бит. Онно бастан көрбүтүм мен ага көрөгөн мас эрбээхине мас суурагына ойбон аларагына охотничий биатлон инден ону хэне эрбитим ага көрөгөн ону Светлана Александровна депбите бу отбор болотурат дебит республикага ким бастабыт ону неримгири куура таатын республикага кайеди чехин онтон улум онуна төтөр хаастагат Улбын кетестим болла алатарын. Бу ага күрәгәр кытты кынады ден. Хаддәр мәхә хәп тибе һәр ден. Мин дәм дирем не алатам ди. Хата гыты бу мас сораганы, мас хайтаганы чөдик астам ди. Агам мин берәт ди. Барды. Үч школаны астам ди дирем не. Уны мәхә басар бит хаддәр кытты кә хәп бит ден. 2-нче гонага сылакка. Бастыгытын кытты бит. Чөрәп чыга. Уны бастан кытта бүтер бир хүгәләре бар бит. Ул бу лахан тәрик бит хук булган нигә дин. Рәвәт онтан тиен хин ишүди кисип бит. 6 мәсә ул бит онна. Нүрәнгәри у һәттә командаттан. Уны бәйле ханатым була хин бу лага шүгәйди. Республика күстә агылар итте хин кисе хәпә бит. Онтан икис хыры бүтер барбатак бит. Нүрәнгәри корат отборочны 10 минутны бытактара. Онтан да 100 бары бүтерде отборочный бүттара. Мәгән ласка бул бута. Мәгән ласка бул бутор да
Это мне белемнина хата апыт. Но нерунгири коракке белемнинерге гархан. Массох, ойбаналарге, кюэльхох, тевкудук. Каддяк багар, кайбутна белемнина хата апыт, но хим бити бедете. Он месерес пит апыт, хет ахсис месте вулпыт. Мяханлыска, терегия вулпыта. О, кэнтэн мин лаханны кая бутым. Это хомай бутым, яка. Хаддяра табылдува тэвит, белемнинита хок, хатан хим бир все это дурика дурика, но блин, семья вот нам она же именно агурер к тех путь. Директор Горохов Таис Николаевна. Ага, когда я келдим, манник тихо мара он дня, олог киска я вите, олог манник специалист надо дня, раз в минут буде влетие. Он там совет отцов в городе Якутска, а я буду без спидем. Он Жерготов Игорь Егорович, Попов Игорь Гаврилевич, мин хаяннер без сененнер. Хэп Александр Бригин, а то бегил газ тохту был габарабут, ол кандидтен, кунде курачилер бит, бу кэпсети битин салгых бут. Бейі кәпсетей бетін салғы бұд, ол күрді ағы көреғай бөжі көскай қоракқа ұтылы бұд, мұңғытур қайылағы Александр Винокуров кәпсәнін салғы істеген. Де Александр, онтан аға сөбеті кәртей біккен, де онтан? Онтан, аға совет отцов городы Якутска көрсөбетім, Попов Игорь Гаврилевич, Жерготов Игорь Егорович, Яков Тимофеевич тағатта, бессебетім. Онтан, кәпсетен барамы тоқты мен аға көрегер кітті қым марауын ден, поддержкалан әрде бітін, көмілігін ден. Үс қатынға Кымыз Байбалға неқыл словет әрі біттірі. Мас әттігер, ойбан алар ағынығар. Оны үші байдық бейі ол бұнан бөлемден бітпіт. Бірі күддік бордан мұппіт. Онтан де жүріпчіға қаманды ғылы совет атысу болан бұт, декусіге бар бұт. Но в рамы из республика из места был опыт. Еще и кадрюйте. Это был город, город там, который где ехал. А так, полана, республика конкуренция лаха, которая на бары этой годели поставил тетелер был. Он был декусский город там, дигнен, которая в Архатардах. И я был на таз диагонаром, белем ненга, олос, верхам был. Эти, например, ага, курягер масса урута, масса эти эрбэхне, остолбайкты, чай рюйте, ойбаналар ахна, онда эти, охочинсей лыжакилдер дилер бұйыл, хоннук. Эти, деревня оларачаларга туган, ота бұдан тухтақ, кенеге преимуществалақ дейку. Күнне ажырык. Күнне үлелері болды, ота ойбаналар ахна, масса қайта ахна, так бейі бұл курокка, оны өрхаттары көстебет. Онты Александр де бұжы Кускай қорат чейхенен көміскөйті еған. Болары тұрар республикеті ағы кәді. Ағады бұл манна ордық қандық тұққа көріңе ән ордық бұттегіне қандығы олыс ұрырға тағыды? Так, бұлырын күттар бір республика, ойбан алар ағынығыр құхан көндірің көлді бүтін. Онына чай өрі атак, он на отчёске бремна, мастер бегнеге, костолбак там, а ещё кодируют, кодируют. Сэп. Я у нас там, короче, дербит интригия полохтахтарех, а если бить на таян канна болары, канны кюннерге, республика тяга куряния как. Мусустар алтыс, нехтис чиглаларгар, таттолухун тора көлүгер, республика тяга ага куряга болар. Олонну бу бихе хаманда бут Александр Ильич Винокуров олунан арсеннин, он на Андрей Александрович Сивцев, олынан Артур Дун, Чокускай корат чейін көміскі баралылыр. Басын айынықты ақпыт бейге. Сәп. Онын же күнді бұ сақабыт сирен ұлықты оқтырын, бәғіт қамандалар ғытын, таттыға
тақтық бар болағына барыңыз, ұлжы қытын, оныттың бұға көреген көре құтын сәп. Дебігі беребе салғанан баран ер ол күрді бұл селе тұлы тұмныны үнчағай қары. Түйінгі үн үнікті қайыны аттар онына оғылыр 200 километрдақ тұрғытулақ, әлетер қоғын күттілақтыра жәбін атынан аяннан әтенге түміктен кәлбеттірі жәбу аян тұғынан бігеқа сейілі, кәпсі, кәлілер, аммал ұғын әміз нәхілегеттен үтігі күнінен жол күрді бейділен білігінлерден бұл бұрайық аптыра төріттәтчетем Николай Васильевич Уваров, әміз орта школатын директора Гаврил Дмитриевич Захаров, оны бүгін бігеқа әміз орта школатын ақсыз қылағын өрнәчті Алексей Платонов, оны жүкөске көрі кесі нөмірдек орта школатын бәхіз қылағын өрнәчті Байсар Уваров. Үтігі күнінен, оныттың бұл олыс атынан аянға, әтенге аяннан, оғылыр ұтын сылжан кәлбеттер жабу проект ұғынан. Қайдақ төріттемміте, оныттың қасылақтан ұтылылары бағылыстан. Әді мен төріттәрші кейбетін әсәрек біне. Бұл проект бәйті түгінші 900-905 сылақтан ұрыса қаламыды. Оның күлді өте ол оғыны әркейін ұруға жән тұғынан. Бәйті әркейі ұруылың үлдетігі ол оғыны әркейін ұруға жән бұланынан үрелімді. Оның бұл үші тұғынан қапшадық біне Әрі күлгісті қапшадық бетіне, етекемге бейге аммаға үлдәқ патишеске үліға, үлдәқ әлбәқ ұлған үліне оңыр бұттыра, ол күлдік онына баллағанда кем бүлі жанлары үйке байын көм, еті Степанов Николай Иванович, оны көтті ұруыны туға, метадис бүлі башкетатын үліға, кем Пашкашин Александр Семеновичтен, өйкенден бұл қому жанларды ұлыс үлдігі тұғы. Ол оны етіяхіне үрді алған көшкерлерінің біттірі. Оның болғаны үнбіпі жән байында үйрек тәхіне ұры суақын біттірді. Енді ғанан болғаны үрің оланы жән ұшталар. Мұттан ол үнбіпі ұшталары ұры туғы. Үрің оланы және предметі қаяндар, териендер оны үрлерін бар біттірі. Олары бардың мандық жәбі бігі төменде үрлеп біттірі. Ол түмігер болғаны бұл байына патишерске етеге, аммалар болғаны бұл хақы жүріттен, қаманда тәрінәнілер, тиенілер, Россияға бастың емешті келдіптіралар. Ета жақында олған шетеге, бұл Россия регионы өттен барытыттан кәлбет олған командалары бұлтың қығайындарды. Онында болғаны бияқа жасамай қаламын олған туғылерінің ұрбыттарды, кем Бербай школа байын Қайыр, оныте қамандына бар біті бұл тұғы. Онтан, те онлайн әлек тұқтырым етеніне бар үйдіңдер көшкөлі әбіттіреді. Етеніңден тағалан, екендер үйлеттен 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 Тұрғытуына астылары, оғылыр, қас күні әнадылары, кімнәк көмілістілері, бұаттарынан, оны өттен бұл, бәхіз қыла сұрттан бар бұттар еді. Маны қайдық оғылыр сүймерді әнің. Шүлбақсы сұлымтылдар, әте Николай Васильевич, бұл бұл Россия өттер үшілталының наставник ғылынан ден, оны бұл кен тұтта бұл отчылығы бәйбіт әме оғылыр, атнайын абыт оғылыр бұл, Николай Васильевич бұл үшілтал бұл әді отчылығы. Онтан бұл үрігі алты күн үрітті бұл. Тоға дейтергет, 2-4 күміт аяңы, 2 күміт бола сағыл сұғы реконструкциялықтығыр оғылы бұдың күтті күтінді бұд. Үксін бейге үттен бұл маршрут бұд ғылын ақсын олар ер. Атын маршрутына әде бұд, оны өліқтерінен, тұғылығынан, чуғастағын әліктер бүтінен аяң бұд ұрттығына 200 километр болар үксін. Оны 4 күн оны бар атшы бұд. Бұл болғаны ұратады ден дәлбі қары түйен аяңы сол бұд өліқпет дәлбі қарынан бүрілілен тебе-тебен аяң ғолынан бұрағы көрілі біппет. Маңына ұрықаны ден транспорат бақ болды. Бейті түйірген ата ұттың білерге құрдық түйеға ұйырғы әдер қылғы атта әлгенен сөп, масынатты әлгенен сөп, оны қолығы құттал сұғыр әді. Ол да болар ұттан әппетінің ұлынан мұ түрәппеттір бүт әйенінер бұ құрығы бұран кәлі бейді. Аттар бұтын үксілері ұттан білген жоңы ат ағаяқ болды. Ат ағаяқ оны бұ чуғастайын әлектетті Николай Васильевич бәйті баран аттыра ғалан бәйтін сенен әлдары ғытта. Әлдар таварыстыры болғанлар, көрінәнінлер, білімнәнінлер оның ғайынан кәлі бейді. Опсая 16-та ат айынады, онына әбей түйет, оны ғоғы тағасы жеттім, қолбу күнамы дейді әріпті өті, үлбәтші ат болан бір әріпті өті.
Олар бұл аға хастыра рағынай, олабыра бұл байсар оларып, бейін әлектін түріптәк, хелістай мұтықтағы ол көріп, өрін әчеті күрутын бұл жануға таққан, әләғі таққан, әбәлі таққан, аймақтығы таққан, хайын да болдың, қаған да болдың қыджалар. Бұл бәс класс өрін әчеті, онтан өсі бір ол бұл Максим, 400 класс өрін әчеті, 16 сасқолы өрін әчеті. Кене бар әті, онына бұл бәйбіт олар бұл 70 класта қалан ұлған класы олардыра. Қыдыстылар. Дөбі қартысқаны көрді дөбіт, дөбі видеолары көрді дөбіт, таңастыра, хаптыра, хобай дейтіне, деке метр өппіттер келерді оғанына. Өтеніне, Николай? Өтеніне болағына, тұм мені бұл беге, бұл тұқпыды үлі өліп болағына, пашты семейіне құлды барып де. Бұл көхінлері, хайынлары, оны көтті бардын көріп, Олимпиансиялар, жөкені баратын жабы тәрген, аны бұл етір құхын жән, етір тұқпытын, әмбілемәртін баратын кені бәйті тұққыдан тұққа қаябыда. Етердік, оғыла таңыстың күтті берер, астығы өлдерін баратын берген жәттік. Ғыланы көмілі әші өттекені бар. Бары бейтке? Аны шивәшті олықта бар ғруппа тәрінен білеге қатай телефон бар болан, ғабили дивентері көтті бар осты шивәшті алып. Аны дәң олдар ханаларын істеген Алексей бастықы ғырын болды бұ? Мен бұ бастықы ғырын болды, онына ұғыс ұйырған ұғыс болды. Тоққа ғырыл қаттын? Айте, айын сол ғым бір құттала ғырған болды. Оны бе бастықы айымып болған хен ғырған ағым, бастықы көлі үйбі тұпы. Аппыдың бастықы бұдың көрір болды. Баста менінде онына? Баста, әрді көрдік менер, мен менер әртаймын. Атағы білін көліген қаян ағатан, кейден, ұғатан қаржан көлік бетті. Онына бұл ұсқолылар үйін үш көміліш біттері үші байайды. Нар өйен қаян көмілігін бір біттері. Бұл атынан айымыт Олға әбәет нағады құлды. Хен хағаның қаян әлбәтті әжабыт үші болады. Әхейл әме барар бұланы? Әхейл бәрі бұланы ақпына. Бірге өрінер оғылар құттан, кемемі сұрытты дөйін құттан? Бірге өрінер оғыл бұт, левін саянен оға құртта, оны сауе құрақанен оға құртта. Онына таварыстыр бұт бағыр. Бұдан қырағы қастыр, оны бұдан оған қырағы қастыр. Аха, онтан же байсар. Әбәлі қаяға әміскен тақсатшығын, онына же бұл маңдық атынан әңгіме құрыттын. Бәй мейіннен аты. Аха, дәрі, аха, санағын үрләйін. Дәрі жөйді құрыттын. Нормаль. Хорошо. Чүге. Сылай бүтін ду. Ән күрдік бір хастақтар, балалары ду бәйіз қыластыр. Әчі, хамай қаракай күтәтші кене. Онына Максим. Бұрады Максим. Төрді жүз класс өріне әчеті. Аны де бұл астары неген көз өрі өріне әгенде мие барты. Өте яннан еген оғылыр бәйлері өріне әртті. Аттан тәләйін ерке дәққай ұлдағын айынғыр айым ол батақ. Бастан ті әпепі күрді маршру доңыруыта, қанан бара бұты, аны айымытын болағына бе ұлы бұтта мен мәні хелден бап бұт, қайыры бәлет үгенге бәлетті маңық сығырам мұт, ол бәлет атаны бәлеттер күрді айынна айтшы бұт. Ол күрдік болағына бұйылғы бұтығар әдеттен мен білемнінен маршру бұтын оғырам бара мұт, түйер хедер бетін бастан бәлетті бұт, аппыт күнге әлбәуіте 4-5 км барықтақтен соттына бұт. Онына тиен барамыт ол үйтәмметтер оппыт бапырғы өскүр. Ол оппытын жәбеттер тракторыстыры ме кәпістеммет, ағалапытын кәпістеммет. Аны отық анталы бұты деген әме ұйытығы өскі әңкелдер. Аны бұрдық бұтын жек бірінады. Сөп онтан үхікпыт, аспыт, өлбіт, ұтият таңаспыт, саппыт. Оны білі аны екен болан, тұн техникал бақ болан. Үксін бұ аққа үнді-үнді баққа бұт. Айынны хаты бұт, олды олар олығы, айын ғырақынан әме білдері әді бұт. Бұт төргі бұғытта дейін түгі, ұндар-ұндығын түгі дейін. Маны қаддақ байдақының түспәті, оққан масқа қаддақ қандаққа сыстыбаты дейін әме өреті хаты бұт. Етіннек, оны тегіржік түгені түғанан, беге бұл үйтәрінен бұт қағ Оны республикаға қолапыр болар болақытшы. Бұл ол оғыны ейтеге, оны тұн бұл оғыр дәне қаттан аты мейіне, айылғаны күтті алтыған.
Онлук болды аде. Онлук. Хеп, онтан жабы түмпетер бұланы бұ аға күрегетті, бұ атынан ая, нұтыманы бейдегдетті ханан істекпен бағарабын. Ол оғыны күтті, ол оғыны етеге де бәйін маңдық опыттар күттін бағалысты ханағын қылғыстық. Атын ол оғыны етерге де бәйін премьер көдірек тәкім бұл. Например, мен ең арыс күрегтерге күтті атыым. Бәйін қолабыр күнан күдірек. Бәйін қ Мені ұлыған олым Арсений спортқа сүсті қастақ. Көңіл тұрстыңнан жарықтан мұта северіне мұнағы бұл ренінен. Бұл қарау ол бұд Алексей әме өмінің тардығар, гимнастика айдар. Оны бұл аға күрегар әме бәйтін қолының көрбіті декені? Қарау олым әме. Қарау ол бұна бұл Сақы гимназия, центральный округ үппіт күрегер бұра болан Оно караволно улог интересы гевте. Басты класс кюйенер, басты не меддал школа, улог махан тахан, мастер бехенге, ойбан алара хенер, улог хенер бите. Еще и витен, кытты хума гаравын девите. Сэп. Так. То улогуны ити ден, былыр-былыр гыттан джекер генге үтеу гэспилдаде. Улогуны үленен былыр-былыр гыттан ителдер ете бебегелер бит. Оларен меғон етен, Күйіне нейін бол баққа бәйі қолы бұрынан. Аға бәйтен қолы бұрынан иджа-хаджан айылғаға, бұлққа, алққа, үліға. Аға бәйтен үлілен, көддірен, оның етерділі әде құтын. Қалай басылдейші? Онтан, олығы бұл ғыламын омық кәскелі. Кенені болығына бейі, кенені төңіні жөйді етебіт, өтшекуынан омық Чего не вышло бы то, что эти вещи на этих морозах. Самое главное было манежер то, как это эти верхние условия, где иногда он уйдет тебе. Бу школа директор дре. Самое то, что работе. Улан пять наш кейджалла. Кинули белин, тюбелин, уран туран на дево то кайлас. Валла. Окуду было на бу биго проект, потому что самое бастакер же кивит нам было на халаб. Кинули бедгар, да улан ботил ему кивит нам. Боку джагас биго директор, бишубек хор директор Давид, Наврилеп, Алексей Листен, вар. Девокини вола билин, ми пенсија олорон може бутна жартна жарки. Ми олору бетен туна колорондан бирата жарки. Во тети дик, онам вола на жабу дик, јонор епетне хиланнар белерин тоахтарна тие во белеригар воло они тие омукту фугар хи дик кушкери илтрана дек. Хеп, ја Алексејтан, Алексеј. Мин бем ого бутна каде идиргин нанук хенгерен хо, бем ага бутан колор оа жаут. من بله آنها می‌بیزی که کمی تیمی اول اولاق بود. اولاقان اول بودن بود می‌بلکسان داد خود آیالله تغییر کرده می‌کردم رول نخواهد نهایی بکنم نخبید. آنون تو ولگا که داد ولگ تای دیگه‌تون بود بهم بکلیگلر بار تکلیف جمر ابند تخبن ولگا دیگ بهم کسکله یلنن یلگانن ون باستان ترم دیدن تبدیل ولگ تا. Дойдутын тергені неген айылқатын, аутын мағын туынан тұнырын көрін, хас қару ұлларын, әтерге дері бадыраңын, қарым түні тұмнытын білпі тұға болылағына, бұ мен хақауын дейін онына, мен омық халғачыта болауын дейін, аға бағалық болықтақпын дейін толқүйдір болылағына, бұ олау күдік омық кәскілі олыр. Дәм, күнді үлжіттарым, бұ әйге бейліге кәлін күтті бұ күттер мақтанабын, ұнтын бүгін олыс үші саналары хетті бі күрдік тағаны бұ үліға үліттен тақсыр болады, үліға әрілден бұ олығы етілден тақсан жа күйіқтақ, оқтақ болан жа әркеге болар, онын жа бұ қаз бейді бір екі түсі сайтары гар, оғылыры сөл бәт түмәңгейді бұманны қолаттары әркеге болалар гар, етергетер тақайыр күтігер сөз сетейлері бағарабын, ұнытта аға көреға бұ мұз ұстар 6-8 күндергер әме болары тұрар, оның әхеға ме сетейлері бағарабын. Оның аныскі әме көрсең. Қадері дейбін, ұнтың күнді көрәчілері санатабын, құлын тұтар үрбәхес күніттен мұз ұстар 10 ағыз күнігер дейірі. Гран Якутия клик порталға ел-дар-хан-граныгар саяпқылары тұту салғанар. Гранға конкурс тұғынан мәктені онлайн клик Якутия цифровон электрическа платформаға кейірен көрі құтын сөп, білсе қытын сөп. Конкурс түмеге бәсен үрбі күнігер білдеғі. Кейлақтар бір ектерін оты еманныңгі күніттен олыққа келдер ектерін сағылықтарын сөп. Бұны мәрге білсе қытын сөп. Оның экранға тақсатын мәрге. Қаз
Тас бенединик айы эйге бериге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білеккет. Бұрапкын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер эйге берені көрергізгер ұңырабыд. Онтан әйге береседі күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекірген күні, олық қорыты көрілік, интересті. Сылас үстің сұғанна қылтығынан кәпсеяқ бет, көрдір еппет. Бегеннен бірге олын. Долғы ек өйтөбет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрігітігәрің әріп. Жол күрді бүгін өреққа оны едеған Аллақ, әйге бері бұхефирге өлеетін сағалыр. Ол күрді қалты стөгілін қағалас ұлы ұғығар, білім жағыз академиетер балшы вызовы бүтін арсиетағы көрес бол бұда. Манна ұтча технологическай қайысқандан чинчиеннер, өттінде қайылақтыр білі біттірі. Бүгін бігеқа студия бұтығар бұл балшы вызовы көрес қайылақтыра Яна Афанасьевна Лаптева бүгін алжыттыр. Яна Афанасьевна тұнде бұл бұлшы вызовы көреспейт, төхіл бәқ ол күтінна, тұтуық саңғы өлелер кейіп біттірі, бағалысты көрәтшіліпте білінер еған. Бұл бүтін Россиядағы бұлшы вызовы ден, әтті сон берес класы олар ғыраналлақ конкурсқа, Сахар Республикатығыр дәриетшілерінен болылар өрек оны науқа министерствата, оны Сахар Республикатын білім жауыз академията. Бұл конкурс екі тоқтан тұрар. Бастықыта бейеға екеден жөрбекке сыл сәтеніне ұйыттан. Бұл олуыне 15 күнгірділі интернет сетеменен бол бұта. Манына 200 сүрбе бір саяпқа күттіңі ұларға проекттарын. Оғылыр 10 қайысқанын ұқпыттара. Ол күрдің бейге республика бұтығар 10 қайысқа ұйтылар. Онына 100 қайысқа дистанционный трегінен болар. Бұл құлын тұтар үрбе бейріктен, үрбе 5 күн ғырдылы, 5 күн ұсталақ тұратын тұқары. Сүйіз отыт ағыз проект бұл тегеқ түйімеққа үңірінің тұппыттары. Оғылыр бұл конкурсқа сөртеғақ әктіңнайды күттанлар, агропромышленнай, оны биотехнология ден, қайысқаға күттіңіттіра, ұлаханда анайдар, генетика, оны биомедицина, когнитивный чинчейлер, космический технологиялар, оны саңа материаллар ден қайысқаға сөртеғақ әлбақ проект кербіті. Оны тағынан Арктика, оны андайду океанын бағалағын ден қайысқа әме сүрдәуі жүдікілелі әбді. Оны бастың производственный технологиялар, анығы энергетика, өйдіғақ қорат, оны құттал соғы болуды ден қайысқаларынан болар. Мұз ұстар 15 күнігер бігеға 4-10 оғы, бұл тегеқ түйімеққа бастанынар тестирование ағықтыра. Онтың бір направление бұд образовательный центр Сириус Кабетігер болар. Бұл бәлшіе данны еден направление. Бұл қайысқаға сақасыреттен, момал ұғыттан, онына мене қаңыластан, оның жүкізгай қораттан үз күттачы күттары білімін әсіл жалылар. Бұл конкурсқа сүрді қалбақ партнертар балылар. Ол құрдық 15 партнер күтінна. Отыттан тақса эксперттар бұл талан оны сетегейден фонда системетінен конкурсқа кербет үлелері сығаналадылар. Оны тағынан құлын тұтар үрбе 5 күнінгер постерінай көміске әңнен болыла. Оғылар бәлерін плакаттарын тағығар тұранынар әпшественнай әме баста кем бастыр тұғығар көрәқ ұтылынна. Бұл конкурс сүрдәғі әлбәғі берер күттатшы ғоғы. Бұл көрәқ түмігінен бастақы ұравиннағы конкурс боларын бұғытынан Министерство просвещения тағарар прикағығар олығыран без ступительных испытаний ден олата эксеміне оқ кереге ден оғыларғы сұрқтары берелілер оны тағынан индивидуальное достижение ден оғы тең бәйтін сетегейтінен әме өріққа керергер балылар болар. Олы шөйде, олы бұл бір кәлме экзамені тұттаралыларғар әбей балылар, оны тұң туық портфолиетігар
Шугай болар болады кейлергер. Дентон, бүгін Марат Петров бұл үйреттер научынан алы кейінен Қотуғылың еріне федеральный университеттен оныс қылағын өріне әчетті Марат Петров дегіл жеттір, кене бейдіге мемлелеспет настабыныға бұл естественно наукалар институтын химия салаты үніс курсын сұжан Анастасия Конешникова төкінден де әге үләғыт тұғынан. Аға Бегі болағана студенті-наставники тұқ сериус лето программаға барылылай әкіт. Оны оланы қазбейлі студент әттілі оғылу. Оны оланы Марат болағаны бирон болыр. Оны бар оланы қаян дағаны байшы вызовы финалды дұғыр күттіқтаға төйт. Оны Марат болағаны екесмесен өбітін саңа материалден қайызға. Оны кірсерді? Үйтекінімен тем ата сверхсық молекулярны улеродны ұқыны әбелі Тымныны тұлғыр полимерный материал ден аттақ. Ол ата беге тұқ тымныны тұлғыр материал ғынауыт масыналарға құлбыр беге паршивлі ғынық бұн хөп, штиф ғынық бұн хөп, онна мұфта ғынық бұн хөп. Беге исследованиялар бұдын арктический инновационный центрға ғынып бұд. Беге анөлілі әпет, беге онна амбастан беге Полимерный материал ангробот, Антон беги, кине раз свой строгар бребека ливит, холобур беги, материал унрегар бребека ливит, эссе механической напряжение тен бребека ливит, он беги, ол, ну, обмен проекм основата. Оно же тух сетиге, оно тух түмікке келдегеті. Я бұтым нені тулуяр материалға. Беге болағаны хаңа оғыр бұт материал бұт, тәшіне Марат бәді оғыр бұт материалы. Мұныңық напряжениені тулуыта болағаны сүйбе біргін лап бұта. Оны болағаны трения дем боларды, тренияны болағаны екі түгіл жүгенді тулуяр бол бұта. Оно же тәхе өркем опытыйын оғыр дұғыны Марат. Беге үс үйіліпет, беге арас процентный соотношениялары күті үйіліпет, онна беге идеальный соотношения бұд, ете без бірген углеродна волокно. Оны деттін бүгін беге қамия бұл темаға химия салатын бейс курсын студиона Айына Черяева, оннан нам 2 нөмірлер ұртыс қолды оныс қылағын өрәте Юрий Марков өлтітілдар. Дүйекінінен әге де тема ғаттығынан, бұл большы өзі көреске қанды теманның керестеге, бұл түхі өр үшінші дегеті, бұл тема ғаттығынан. Дүйекінен беге тема ұтата бұл театр авторы телен, оннан бентонет әбейтінен антрибахнические характеристикатының үшінші ең көрген болар. Бұл теманның Юра бұл көңгетін сағалан үлләуді. Мен опсай әтті қолақпын бұл проектқа. Қаз бірде оған бәді тұспа мет темалардағы. Так, үлетін тұғынан Юра бәді көпсері. Төкінден беге үлөбітегер бір қалғаны қайы сұтту. Бұл білербітінен бе республика дүнінен сыл ұлғаның ары күгін түмні. Өлейттен ғырағы жоннұр мысыныларын еген сүрді бәттір, тоңыралылар. Оның атын малыларын ең тұтты бәттір. Өлейін беге материал оңыр оқпыттен сұлым оқпыт. Оның ол материал основатығыр политетр авторитиленден полимер кейірбіте. Атын тұлына әттіқан афтар пласт. Кені болдағына олақан термостойкастақ, то есть 70 градус тұмныны тұлыяр, онына 270 градус итиге әмет дері тұлыяр. Онына кені бәті алсы коэффициенті күрі, той олата кені істер алсыйта бұтан болыр. Олейін, но ол әрі кені тұға бұрышынаға күтіра, той есть күтанық бұтақ. Олейін әті пұрышынан күтанағын ұлатындары әрі беге наполнителі әбей, үсі бір веществоны. Беге ұлағына бентонит тойын әппепет. Тоғы дейтер кене экономический үші, то есть
наха ирхана хох. Онна эме марата петен кудык эменик эксперимент оор булбут. Из чинчиби пет трибе технические характеристикалары, физико-механической и каспектроскопия неген бартын. Онна энне көрен түмүккө келбеп бит. Эти бентонит тоя эби эти фторопласка фторопласка кытта үшөйдүк үшөй материал таксарне. Онна эти материалы эме марата петен кудык машина запчагар тутун септе. Тулник то волон, пыльник, втулка то волон, пыльник то волон, раз, подшипник, кай, батыр, тут тон септе. Он тогда олох кахан кирия. Блин, ты вертил лежер, балади. Блин, вертил лежер. Ники, мы не корю гуд, не. Тен седане чинчи эльбер. Улет тен олох хобу мы не тохаген этеркам со. Онтан ордук бу холобра хи науканан жарктанар булакти. Холобра көрсөгөнгө бу ордук түгүн тирегергени холобра опыт оңорутугар эген болуп да. Бу манда. Интереген бу мен буннине эме лехтим. Билим түтүгөр. Эме уже атын полимеры чинчеретим. Полиэтетра, полиэтилен терифталат тени. Онун только беге бевет химия учталын кытта сидоров матрёс менен кытта Давид, а школа лаборантская является в кустарных методах исследований. Он Белигин бил уже серию лет один программа заявка ППТ, он бил уже днях лаборатория является. Уже днях научной билим тютюгер является. Он около времени Никитин наука не катала, он хвестик, а маран, канат тарсаблана, ты? Наука науканнан жерканахын барам, бага бар. Аспирантурага ин кирер буланнахын, эме центр вустарга. Но бэм медицинскага кирерим болоден токуйдан анжан. Сеп. Онтон же, Жукуска кора хүрбе 60 номерде орта школатымын бирис кылахын өрәнчите Василий Парфионов, онны кене салаятчыта, Сибиддага салатын Криэлта зона биологиске кахалғаларын институтын сүрін научны өлейте биология билимин кандидата Василий Нақсары болчыттылар. Эти өкінінен, эйге же бу сәлейхінеи өретін тұрағыт. Эмей де бұтым бейге сақабыт сирин тымны тігар. Эмей опыт оңырон, жабыт оғынан. Мен боллағана Малай Беге Республика бұт Малай Академия науқыдығар педагогынан өлейбін. Регулярный семена болар Бегеға. Күрік онны боллағана бағала қоғылар, кәләнлер, бәйлерін экспериментальный умениеларын сайынаралар, үйнәйіні күтті бісиәлер, химический анализ оңырғы өрінәлер, онна научны бұрылдыванияны көрілдер, өрінәлер, онна Чинчиеллер. Бу вайсе тема то как раз олонно кирер. Бу малая академия науку олута. Оно бе это все обли. И так и не мен парфенол багалыбын. Онна мен темам селегенеи гытта хайы. Онна бе селегенеи тымнынын жайбыппыт. Онна бе карбыппыт. Кайдах улариер химическая состава. Хэп. Онна бе Кинене бастан обупыт, онна климат камера обупыт. Хюрбет ек радуска. Кинене оно юмите. Дальше беге кинене... Да хайдак жайданы, онда тон қандық немалары туханлығыты. А, беге исследования высокотехнологичной оборудованиянан тұтты обупыт. Хроматограф, спектрофотометр. И те ворота тоже вар. Малая академия наука вар. Манга. А на полу стартан келедлери бить оголор. На деле я бу манна хайдах зорут тараллары, хайдах келедлери бу оголор наука на жарктан актар магарам блоктанда. Оби. Большие вызовы конкурска бияха сюрте ахальбахого. Образовательные программы Лардинью Китлер, Бияха, Бияги Республика Бадгар, Билим Джоус Академия Тагар, научная лето день, сетевой программы Лелир, он на атмосфера науки день программы Лахбет, он на Бу Юс Салан, Нагашу Дюку Лелиту Рар программа Вот Сириус Лето, БМ Брайек Кензагаладин Волер. Бу Юс Тухары, Бияха,
Максим Кирович Амосов атынан Котуглу Линне Федеральный университеттен студент-наставник таркытталлар. Быйылгы үйіз төгілін ұтыллар Сириус лета программа вытыгар 6-4 студент үлелер. Тағанан 2 студент бұл Россия регионнарыттан әме үлелерлер. Бұл программаға 4-ден ағыз проектна задача кербіте. Онына оғылыр таланыланнар бәлірі студент-наставниктар көмелерінен проект оңыроллар. Бір үйірек Эресылын усталах туартын тухар болбакка, хастасыл жарықтан ақтырын сөп, әйілге Сириус лета сайын азай апкалары тутута әме сағаланыға. Манна бағалақ, әттестен, 11-ес класқа дере оғылыр, бұл мотивационнай сұрғы талар, бұл программа ағыртықтырын мағарларын тұхынын. Онына талан ұлбыт бәлірін қайысқаларынан үлелерін. Бұл Котуглу Линне Федеральный университетка, онына Саха Республикатын Білімен Жоғыз Академиятығар жарықтананнар, эксперименттер оңыронынар, сүрдәқ сетейхіләқтек республиканскай да болуын, Россия тағымынгар, онынан дайду тағымынгар бәлірін, үлелерін, проекторын күтталлар, онына кепселілер. Онды бұлады, отын оғыттың бағарына да бұлады. Баға оныттың бұл әйге сайқытыр кейрен, бәдін құлыбыра толырын, үттағына әйге керек құтын жәді. Бұл бейеға Саха Республикатың Білім Жоғыз Академиятығар разделларға кейренет сайтқа Сириус лета таланылан, онына бұл программа тұхынан білсеге құтын сөп, кемне қанық темаларынан күтті ғылжара ұйылылар, онына бейеға Улыхан Республиканска әме конференциялар болылар, манына бейеға 10 партнер бар, бұл партнердар құлыбыра Пау Алроса задачалары берер, Якутск энерго задачалары балылар, онына Водоканал, Саха Сиренеғы, бейге институттар бұд, әме проектный ғаданиялары береннер. Бұл программа сүрдеғ, әлбәқ, құлыбырап бітім күрдіктерден ағыз ғадача ұйылла жар. Бүкіретшілер бүк кетті қалар, ол күрдік кейі үйірер, әдір олар арас арайыларға күтталардан ден бүкіретші бүт бәйтін санатын үрлестер. Әттім, әге проекттер кейіреген халғы үттінті сәлейхінай. Оның жәп туық түмікке кәлігеті, оныттың ұпыты ұңыруға, түхір бәк ұпыт ұңырды күту, оныттың туық түмікке кәлігеті бұтығынан. Оныттың бұ сәлейхінай, білейін ұчалайты қапитатына бешісті олара, өсі тұпсан берді Сылбыт болуғаны питательный сынығын ұлатынны рейден болыр. Химическай составын. Беге тұғыдағыны генін долырып баққа, тұғын долырып баққа, беге именно тұмнынан жаян химическай составын питательный сынығын ұлатынны рағаты бұд. Вот олген арас температурынан жаян көтті бұд, бұвасалын, тұқтен, низкий положительный еден. 1 градус жайтты бұд, 2 градус түйет, онына раз беремеға тұтты бұд. Үғын ғоғысқа, онына қылғыс ғоғысқа. Қанық температура, қылғыс беремеға дұғын беремеді қайдық жайырын, онына қанық питательный сынығын ұладындарын көрді бұд. Онына раз вещество олары көрді бұд, тұқылы бұр, тоқтен вещество олар балыр, фотосинтезический пигменты ден балыр. Лютеин ден бар, зеоксантин ден бар. Бета-каротин ден бар. Эти веществолар беге организмын бұтығар өзке әбәттер. Беге ағылығынан әрелабыд эти веществолар. Илиба аған әрелабыд, илиба витамин оңыран әрелабыд. Дұрубияға туғалақ веществолар болалар. Оны беге сөкөр бүппіт жүріне кислоталары көрді бүт. Жүріне кислоталар істебекке болу. Омега-6, омега-3 ден кислоталар балы. Эти физиологически незаменимый еден аттылдар. Бігеме ағылығы ағамы тәрі бігеге организмы тұғар керелілер. Онына сүрді ағылыған ұрылы ақтар кенділер. Оны біге бұл қылғас тұмнынан жайымыт қанық оптимальный температура боларын бұғарды бұд. Қас градус қылғы еревді? Амы оптимальный температура 2 градус, лютеинін, зеоксантин 2 тәгілатыр. Онына ғамай оптимальный температура жүріні кислота аларға 2 градус ненасыщенный жүріні кислота алар. Оны түхі кем тұтағаты қолы бұры түхі мүні түхі күнді дейді? Үлбе мүнінті тұппып бұд, алтуын бейт жасы тұппып бұд, онтан ол кәнеттен 100-10 мүнінті тұппып бұд. Ғамай ұрдуға қанды кәді? Ғамай ұрдуға жүріні кислота аларға 4 мүнінті,
фотосинтетической пигментарга где-то в любые минуты. Бо джайны билем барамыт уже беги рекомендации берег петенцеп колобур. Бо бача температура на джайдах пытна, бо маннык технологиянан туттанғыт улахан питательный сынастах сырьон улық күттен. Очоғына білген олық олыққа келдерер бұланлағы жарбылақатшы, сыллағы Аха, онлық олық қыз, онлық. Сүйгей, Антон Василий де қанна тұттарсыр бұланнақыны, науғаны көтті некетін бұлаққын бұқайысқаны көтті өлігін до. Мен биология керекін барын, общий биология ден направления Северо-Восточный федеральный университет ка. Марат? Мен СФУ-ға керекін барын, ФТИ институты көр. Ол кенттен мен ученый болуғым бар оң. О, наға жүге. Некетен ұттын ученыйдар тұқсықтыры ден әрел бар. Ондан де бұл әдер ғуятшылар болақ күтті. Еге қасты ғону жарықтығыды, ондатын ұғыны күтті өлі реме тұспа бәді немаларында ақып болу. Дейді ұлды ұлына. Мен бұлағаны әтті ғолақ бұл. Ұттын бәм хана бір жүге бағай ғолау күтті өлі дер. Мындық саспытығыр, мындық разница өтін ауылықым болбада, ойын тәңгі кәпсіне бейт, тәңгі бар өлі бейт, онында бар тәңгі әлде өт. Оны неделі ағызын әлде өт, бірді кетіп оладшы, стабильна, постоянайын. Оны тұн оғылар хөбіләуі күрдіктір ғана бар, оны тұх. Үзі хөбіләуіттері, оны тұх науқаның тірегі әбіттері кейінер результаттары көрдіруді ғ Қайсы қайсыққаннан барар бұланнақын? Аға, мен білген үз курс бүнде. Оны дайшы аспирантураға қалар бұланнақын. Әме полимерный материалыны. Антон Айына? Мен әме әтті қолақ бүн. Тан бігі бұ юра ұлы соғаты оларыттың бұлыптынан занятиялар бүті мен неделі әкеті олалар. Онына дистанционный формат. Материалларын оңыраулырғар, каникул бремедер керен оңыраатшылар. Тұн некетін бәуін аспирантураға барбатым болу де саныбын, тұнжы үлі көрдженен ағалы хетзі бұн. Василий? Аты мен регулярны семена бар болуғаны әтті оған жар. Күрік лаборатория жарыптыны бұд, субота айы Малай Академия науқы барамыд лабораторияға эксперименттері оңыра бұд. Арас тұқтыры, опыттыры тұр ора бұд. Хамы главный задача бұдтен тұғығы бұл экспериментальный умениялары сайынлары болар. Экспериментальный. Бұл микроскопы күттілілерге, бұл лақан научный бұрыт газовый хроматографы күттілілерге, спектрофотометр күттілілерге үйретті бұд. Оны болағына жинчие бітте қайып. Оны результатыларға хамы главный. Ана академияға барыт түнен лаборатория қатылылақ, оборудование барытта бар, үлілерге, опытың ұрырғы, тұқ бар ұсловия барытта бар. Барытта ұсловия бар, ұқан ұсловия бар. Оғылар, кәлер оғылар бәйлері бағалақ бай оғылар, сүрдіңің интерегілгелер біріңе оғылар, онына тұқ базылары шүгей сайдан ер. Онытын бейдебет түмігер саналары сияқпен бағарым бұл науқаннан жарықтаныңыға қолы бұрақ олар бұл республика бүтінден көрі олар болуқтақтар, бұл инеке қарды дейінтін ұттан барты ағалынар болуға жи. Бұл маңнайын тұқ сүбәне аманы берен дедей оғыларға өйірін әтшілерге. Мен оғыларға бере әтеметі. Еге бағарар болуқытына барын бәғ Білімінен жарықтың әқпін бағырауын дейін. Оны теманы бәғат толқындан тағарықты ақыт. Әбетер, просто теманы, допустим, әме химияны әбілігі. Оны химияннан түгірі толқынды оққа дейін. Наставниктер тәлем барыңды. Оны кем бірге ұжы толқындан сағылығы. Оны әнек бастан қырыттан сағылығы қайып. Оны ұжы муниципальный этаптарға күттанғы Тон, наука жандигина налог интересней хайска. Мене се паха, мене арахана интересней тема бегата вар. Тон, наука нен жарктанен бегати за инерен редирках тахко. Мене ми е никиби. Наука нен жарктанар сюдан интересней.
Олинкелен, ну, канан, джарктаны, юрени. Василий. Наука, конечно, верахан. Она и бегает, манек селах пар балахтах хотеп. Наука, манек билехатин баргатин киллары, атомагы. Она. А мне барларын кетсә беләһәбен, она ки бара планы бартадан хәптиен. Мен санам науканы сибли болахын әнәлбәх үлелек тәхын, она мен санавыр әнәлбәх конференция кытық тәхын, бу кыттырға амбасан болохын ада, она тоқын ханат, проект үчөй, она үчөйдік кытыққын ада онына. Это минженерда, уле он на судьях или бах белегнений тенер, манек научный проектор онорко, он овлорко багарымете бегат багарбут хайс хагатан табатая нангат проекторка кттангат, бигки программа ларгат бутгар орю кттна ларгат кар багарбут. Онан же күндү буяки биригал жуттра, каз бирдиги тирехи хаттан сити хилери багарбут, наукага санга арийлары. Онан бүгүн декелен ачыктап кыдыр мактанабын. Күндү көрөчүлөр бит кулун тутар хүлбехис күнүттен мусустар уанаксыз күнүгер дээри Гран Якутия Клик порталга Илдархан Граныгар саяпкалары тутуу салганар. Гранга конкурс тугунан мектени онлайн клик Якутия цифровой аналитическая платформага кирин көрөкөдүн сыяктын сөп. Конкурс түмүгө 5 хүлбехис күнүгер биллеген кыйлактар проекттерин 30 маннаги күнүттен олокко келген сагылыптарын сөп. Онна главы Якутии на 2023 год. Заявки принимаются электронно на портале grants.yakutia.click с 20 марта по 18 апреля. Конкурс проводится по 16 направлениям на общую сумму более... Рәчләр бит, онтан анығызғы эфирге көрсе оққа дейре, хасын әйге дұрубияған Аллах тағарыдың көрерің.